E luna aki, ya, nos por mira eigenlijk ku Caribe Nobo, ku tin kustumber di sali na promé lugá, a sali na promé lugá ku 27 produkto di e lista básiko. Huntu el a krea un deskuento, laga bisa, òf un rebaho di bo gastunan di 73,19. Anto Warehouse, ku ya luna pasada na promé lugá, a bai di dos. Einan bo por kumpra 22 produkto ku ta skapa bo $55,59. Na di tres lugá a keda Liaxiang, esei ta e supermarket pues nan no sa banda di ballpark. E ta tin un temporada largu ku nan a dumei, el a dumei pa nos sorpresa el a subi na di tres lugá ku 52,33 ku bo por skapa na kumpra 16 produkto einan. Anto nos ke felisitá nan paso despues di largu tempu ku no a partisipá, nan a drenta i keda mantené e di tres lugá ku ta ofresé produktonan barata di produktonan básiko. Huntu nan ta representá 33% di spar, ku bo por spar di bo gastunan. Nos ta supliká kada hende ku ke wak presis kiko e lista ta nan bai riba nos wèpsait, bo ta haña e lista na prijsvergelijking òf di yüli. Anto bra nos tin bisa si ku e persentahe promedio entre di produktonan mas barato ku produkto mas karu a baha un poko, e ta na 40, ongeveer 43%. Ainda ta haltu si, so nos a yegi chèk na Kòrsou un bia, mi kier sa 2 aña pasá, den 2024 nos a hasi un sondeo na Kòrsou, e ta 18%. Dus e diferensia entre mas karu i mas barato aki nan ta hopi haltu ainda, 40, kasi 43%, e ta 42,87%. Dus nos a bisa kada konsumidó ku ke spar sèn, chèk e lista di komparashon di preis, paso e ta skapa bo. Tin hende ta bisa, ya, mi ta keda kore bai bin, mi ta gasta gasolin, e ta skapa bo manera bo ta tende basta gasolin. Dus hasiele anto pronto nos ta ei tambe ku nos app ku yama Consumidor Consciente. E app aki ta yuda bo hasi kompras, ta mustra bo me ora bo skohe bo kosnan den lista na unda bo tin bai pa e ta mas barata.